Je te vois, petite flamme, debout au bord de la sauvagerie que tu t'es taillée. Tu l'appelles un sanctuaire, un endroit tranquille, construit brique par brique avec soin. Mais regarde de plus près, ce n'est pas un abri, c'est une cage méticuleusement fabriquée, dorée par les routines confortables de ce que tu sais déjà être. Tu regardes à travers les barreaux et confonds l'absence de douleur avec la présence de paix. Tu penses: oui, je suis en sécurité ici. Je suis petit ici. Mais entends-tu le verrou qui clique? C'est toi qui as mis la goupille. Ta plus grande résistance n'est pas la pression externe, mais la magnitude terrifiante de ton propre potentiel. Si tu sors, tu dois devenir quelque chose de nouveau. Et cela exige un démantèlement du moi familier. Ce moi le fatigué, le blessé, chuchote: reste. Je sais comment te maintenir en vie, même si je ne peux pas te faire vraiment vivre. C'est la cruauté secrète du soi. Nous choisissons souvent le chagrin gérable plutôt que la gloire inconnue. Tu crains le poids de la couronne plus que le poids des chaînes, papa. Les maillons d'or sont frais et solides dans ta main. Une frontière familière, mais ils ne sont que l'illusion de la force. Ils sont la promesse que rien de nouveau ne te blessera plus jamais. Pourtant, ils tiennent cette promesse en s'assurant que tu ne prospères jamais vraiment. La porte n'est pas verrouillée. Elle ne l'a jamais été. L'entrée dans l'étendue terrifiante de ton propre devenir n'appartient qu'à celui qui a construit la prison. N'essaie pas de briser la cage. Reconnais simplement que tu étais destiné à la dépasser, laissant derrière toi la coquille dorée comme un exosquelette muet sur le chemin du vol. Tu n'as pas besoin d'une clé, tu as besoin de reconnaissance.